Jana harga kacang Jepun atauwak kadele dina angka Rp 12.700kg, membalukarken para pengusaha tempe di Kota Cimahi Jungungrit, piken menutup warraga operasional Anu Bukiegedean para pengusaha tempe ngalakonan ngaletikan ukuran sar tangurangan produksi tempena. Para pengusaha tempe di kota Cimae Kiwari Kerting Jarreit yata Balluk Kartina beki ngajauna harga kacang Jepun atau Wakadeai impor anu kiwari ngaontal Rp 12.700aban kilo. Najaeta harga teges Kerandapan sapraksa bulan katompernakentur naik nas secara hambalan timiti Rp 100.000. Para pengusaha tempe anu Kabang Baluhan kewaragan operasional Anuboki gede pengusunganana ngaliikan ukuran tempeliantik itu para pengusaha gengurangan jumlah produksi tempe diiti 100 kg kiwari ukur 50 kg saban poena para pengusaha tempe tehaang naikkan harga tempe lantaran kiwari daya beli masyarakat Ogeng murangan kadang ada yang pakai kualitas keddel yang murah yang ada tapi kan kualitasnya jelek hmm. kalau pakai yang bagus kita harga nggak bisa main kan hmm. gitu paling dikecilin kan gitu hmm. nah dikecilkan orang juga naha kecil kan sekarang gitu ya jadi inilah apa dilema juga bagi kita nggak dikecilin kita memang biaya produksi apa, udah tinggi hmm. kalau dibesarkan kita udah kecempet kan hmm. gitu jadi ya kita ambil jalan tengahnya paling ya. Para pengusaha tempe mengharap pemerintah bisa aub dina nyetabilkan harga kacang kadele impor, sangkan ukuran tempe bisa sabihara sabihari dei. Upama harga kacang Jepun impor bekin ereka halan pihak nage bakal ngembrek. Yuana Kurniawan, Bandung TV.